Iwe, my people o. Make una follow me come see wetin person dey do person. Monkey say pikin wey him carry for back, he say na him go fit deny for. He say the one wey dey for e belle, he say he no go fit deny for that one. Na the matter wey we dey now be that. This time is speak for yourself. Don't speak for somebody else. You can only talk for yourself. Leave other people to talk for themselves too. My people, see, for those of you wey dey say, "My child cannot do this, my son cannot do that." Yes, so sometimes pastor go born pikin. Hey God, the pikin go dey disgrace their father. E papa go dey cry. He never see this kind one before. Na e be this so. Mommy Josephine born o, born good children. Five handsome, able men. They dey work, they dey hustle for their self. Things dey work out very well for them. But guess what? Guess what now? Una no understand at all. You see this last one wey God give am so, na e come drag e leg come out. Because of this last one, e come get name. Now, they dey drag e papa and e mama for the whole community because of wetin their pikin do. Is it a crime to born pikin? Na bad thing to born pikin? E born pikin o, e turn problem. You no born, you go cry. Who born, you go cry. Since wey Jude Ekwensu enter this family, it's from one trouble to another. Na they dey face. I am not joking. Gbas gbos everywhere, dragging. The worst mistake Arthur make for e life na to carry this woman come e own. I wish he know. I know say he go dey regret am, but he no wan talk am. He go say, "I wish he know." He for suffer jejeje dey with our beautiful Queen May. Where he dey today, he for no dey for this situation. But guys, if una remember the time when he say one contest, na there Jude Ekwensu catch am. "I will make you famous. I go make you get money." Don't forget, Arthur was famous already. His father was famous. His father introduced him to the movie, and he was famous already. So I don't even know why they did all that. If we want to be completely honest to ourselves, he no even need to do all those things wey he do. But he go do am anyways. And today, look at where we are. Dragging everywhere. I don wait for Arthur to say, "Come out, come clear the air." He no gree clear the air. He himself dey cash out. Na blogger kukuma follow am dey cash out. No be your life story. We dey follow you bumper to bumper. Anyhow you dey do am, we dey carry am come social media. Until the day you go come and come tell us say this is what our beautiful Queen May do when I take abandon her with children. Then na this matter go rest. If not, this matter no go rest to my people. Before we enter inside this matter, I greet and salute all of you according to your time and location. You are all welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe to our YouTube, please quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime we put any program, you go down among the very first people you go see. And follow us, dey share video. Also, dey like our video, guys. There's love in sharing. My people, wahala dey. There is problem. Problem, but you everywhere e dey. So now, they don drag Juju Ekwensu and Yoyo go Gogo Shrine. No be papa o, na e brother. And I go tell you the reason why e brother do am. They call family meeting. They say they get problem for the family. They say things dey happen. Sickness everywhere. Business is going bad. And according to wetin dem talk, dem say anywhere dem go, dem dey tell dem say na Judy Ekwensu and yo yo yo. Anywhere dem go, Judy Ekwensu, yo yo yo. Anywhere dem go, Judy Ekwensu, actor. Na dem dey see. His brother dey complain say anywhere he go, dem dey point finger. Dem say, see am, see the actor elder brother wey no get respect, wey woman don spoil him life. Dem go dey shame. Anywhere he go, he go dey shame for him brother. Say na so so shame na him come dey shame for him brother. My people, na dem force their papa say make their papa call dem, make dem beg dem, make dem comot hand for their body. No be dem carry actor come, actor say he no go fit confess. If he confess, he go kpai. He say na the new place wey dem carry am go. He say na dem na dey worry the family, but dem warn am not to confess. If he confess, he go kpai. Now your papa and your mama give you name. Make una tell me how many of una don do this kind of a thing. Both those of una wey dey support Juju Ekwensu. Mama wey papa and mama give pikin, you change am. You begin dey call am Isi Mili Jofo. You go initiate am for the marine world. You come begin dey call am Isi Mili Jofo. Isi Mili Jofo. You comot the name wey papa and mama give am. Tell am say the name wey papa and mama give am is not good enough anymore. You initiate am for different, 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 different koti koti. See where he has landed us today. Problem to problem, from one wahala to one wahala. No be with this o. Oho. Who go help us now? Who will bail the cat? See where we dey. My people, we still dey there o. So now, Judy Ekwensu begin dey confess different, different confession. Una actor say he no go fit talk. Say if he talk, he go kpai, he dey fear. Now him brother come say, okay, if you no fit talk, we know where we go carry you go, where you go talk. Now dem drag dem go Gogo Shrine. Because for there, dem say if you reach there, wey dem go give you the water drink, you go confess by force. Everything wey you know, all the bad bad thing wey you don do, dem say you go talk. This one no be say Cherry can bear. Dem say you go talk by force, by fire. You must talk. Dem don carry dem reach there. As dem drag dem reach there, papa begin say make dem leave am. Only him wan go by himself, settle this matter. Dem say dem no go leave am. Say dem disagree. Papa no go settle this matter. Papa come say, okay, make una dey go. True, true. Dem carry dem reach there. As the man just see dem, the man begin laugh. Now dem come ask am say, ah, this one wey dey laugh, be like say you know why we are here. Said yes. Before dem comot for their house, he say he know the wetin carry dem come. Dem say, really? He said yes. He say your brother, he don put hand for so many bad things. He say dragging wey una dey drag am, he no go fit release am. Say dragging no go release am. He say dragging wey una dey drag am, nothing the dragging go do o. Say where this pikin don put hand, he say e don dey too much. Na help na dem suppose to help am. Now him brothers come say, no, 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 no. Dem come here to cure themselves. Now the man come say, yes, I will settle this matter and I will help everybody. If una drag am, una force am, we are not getting anywhere in this case. Say, "Abeg, una need to take am easy am." That they have already caged him. Say dem don cage this guy. So who dem don cage? Wetin una wan do? You drag am, you kpai am, you beat am, you talk from today till tomorrow. E no go help the situation. E no go help the matter. Say una brother don go. Say wetin una suppose to dey do right now is how to bail him. Na you suppose to dey talk now. How to comot am for the situation wey e dey for ground. Say na wetin you suppose to dey do right now. Dem come say na true. But dem sef, dem want to free theirself. He said yes, he know. But he go know wetin he go do. Na he tell am say, "How many koti koti this woman don put you?" He say, "Seven." Wetin dem tell you? Don confess, don say anything? He say dem tell am say anything wey dem do here, remain here. If you go talk anything outside here, e go kpai. And now the man come say, "Do you believe say you go kpai?" He said, "Yes o." He believe say if he talk, he go true true kpai. Abeg, he no wan kpai. Make the man abeg help am. Now the man come tell papa say, "Come, your children are angry. Their business are going down. Their children dey sick." He say, "No be this one." He say, "See the bad person here." He say, "Na Judy Ekwensu." He say, "The evil person here, make him tell you the truth." Say na Judy Ekwensu. Not even this one wey una dey drag so. Your son. Say no be him. Say Judy Ekwensu na very bad person. Na him carry am put for this five. He dey for this one before for school. Na Judy Ekwensu put am for five wey he dey. And na him make am take that oath say if he talk anything wey dem do, he go kpai, because he know say the guy no get mind. But he's stubborn. He say when he no confess to anybody, say at least if he confess for him papa. If he like, he no confess give anybody. But at least to his father, he go tell his father. Say, but now, he himself dey fear to tell his father. Because dem tell am say he go kpai. If he try am, he must kpai. Nothing go say make he no kpai. So he come say, "Wetin dem go do now?" Na he tell am say, "Wetin dem go do now, you know? Wetin una go do now?" He say, "No. Go home. I will talk to your father. There's a lot of things to discuss. No be like this one I take dey drag am so. This woman na evil. But I go follow una dilute am. Everything wey dey do, na you take dey do the thing. So when the thing go backfire, go enter you. Say nothing she use her hand take do, no. If una swear now, you go kpai una brother. She use una brother take dey worry una. Na wetin he do be that. He use una brother take dey worry una. So, he dey use una brother take dey worry una. She's a very wicked woman. He say, but na una fault. Una dey support am the time wey dey worry me. Now dem don drag me, kpai me pikin. Dem no fit do me anything. Dem don transfer to una. Na so all of them open mouth, dem dey look, dem no fit talk. He say there's no need. These two people, leave them, they belong to one place now. Say nobody fit help you again. Papa, only papa. Na him know wetin him dey talk. Only una papa, na him go fit help am. All of una here. Don't fight. If you fight, you are spoiling everything. The situation is going to be very bad. If you force this boy to talk, he will kpai. They put him hand to take hold. And he don already take am. And this woman, if I wan tell una the truth, na him dey take am dey worry una. Especially when he want something, he no get am. She's ready to kpai anybody kpaiable. My people, matter long o. I don't know how I wan handle this situation. They are still there dragging themselves, but the man say make dem leave them. He and the grandfather go sort the situation. Please follow me, share this video, love and like it. And I will see you guys on my next video. Thank you and God bless.